Ibwega sana mureithiri wa Meru TV tugucokeria kairi kiri gitunji getu kebiri kia mubango jwa TURINGE ime na ndene ya studio yetu turi na mugeni wetu orokoromba giti kia MCA ndene ya municipality ward ja county ya Meru na tuko naro tubeze kuthura tukigwatanira nawe kenda tukoma kuthura tukigwa maoni jawe manifesto jawe na nkuruki kwarire mantu tegene no tongeria bwaja county ya Meru nkethura ngimwaka nyombe kuthura kiji introduce na bombe kuthura bokimenya no turi nawe ntuko ya narwa. Karibu sana mgeni wetu. Ibwega sana. Ngomba kuthura wange kuria otegere kamera ya Meru TV okethie mutegeri na mukario municipality. Asante sana. Mbere njuke kanyalaka kwira ntuba TV gucokera nkaro Meru TV cyo ntuba kwithirwa bampusete na ruwa rukiriro na ruwa. Maria beta kwa Lawrence Gituma uri okugombea giti kia MCA municipality ya Meru na mukario Meru rutero kinoru na njuke kanyalaka kairi kwira ntuba Meru ati tukanja kwarira mantu jara jetete na mbere yakendera ndene ya county ya Meru no tongire bora buriku na mantu jara chegie mukario municipality ikenda tubakuza tukimenya bankuruki na ibwaga cyo ntuba kanyalaka. Okay. Lawrence no. Lawrence Gituma imukari na is a graduate nimefanya business information technology mantu yiki biashara na Gituma imotiari na one wife and one kid na Gituma imukari wa Kinoru na Gituma asiari na akorera Kinoru so ikumanisha mbidhiru twenkimenya mantu chera jentrete ndeni ya Meru yetu na mono rutiredwa municipality. Yes. Maybe ukomba kuthura keji describe briefly mbere tutatonya deeper in imbebete kuthura ke inspire kujuke giti kuromba giti kiki kia MCA. Thank you very much. Gintu kira kiambere gitumite kwithirwa gituma unintonya ndeni ya siasa ichi ya Meru na mono rutero town ici tukimenyaga ati municipality itharuka ija nkoro ya Meru na kumanisha nkoro ya Meru keja kwithirwa kwina mantu chete gwita bwega then kumanisha nyamuri jo muntu ajo kujaga lakini jo tegete nkona ati utongire bura kwithirwa kwindene ya municipality for the last maybe 10 years ibwethirite buti nderivite ka butekinyitie municipality yetu area turinde kuona ikinya jo ntugintu kiambere ugategera nya management yongwa ya town yetu ni nthuku ugategera town yetu ina ruko ugategera ndene ya town yetu we have a lot of street children in our street and na tukithuganagia kwithirwa ati Meru ici ikenda gukinya ikinya la kwa city so ikuma ikyo gya nsukumira muno kiona at least I can come to the board, I make a difference to the leadership and to the delivering of the service ya Meru County. Yes. Nunto komba kuthura kiuga municipality nkoro ya Meru town imathina jere kujomete kuthura jakirumira ugite watonya ukatigira mathina jo komba kuthura kira kinyamuthia. Ibaga sana gintu kiambere kwena gintu tuta kiri wandi yetu ya municipality ikwitha kwina mbeca nyingi chitengi cha maendeleo gintu kiambere no gategera maendeleo ya tuonete mpanga thaizi ipua maendeleo jo tugategera mpanga thaizi town yetu ina ruko kumanisha municipal council itithire twegi functionaga to the point kana kuringana ora twende go expect kinya gintu kebire ugategera ndene ya wandi ici yetu jo nkoro yetu ya Meru delivering a service health care civitali chetu kwanza the other day level 5 yetu ni level ya level 6 kumanisha tukile kuzo tukenda civitali ingi nyini level 4 na level 5 ingi na mbanga hizo wategera kwana mpanga thaizi kutige ntukite tekirire MC uro kuka no tongira bura ku ikumanisha muntu akajo thaizi kintu kebiri wategera kwana MCA atitangu ke conversate yake chondo the last time ira tunaga MCA bare amwe tuonaga pakawatanirite pakire gwita ngavana ura wariku wa Meru tareka wera mwangaza mbata after ngwataniro igukinya muthia gwatuika nande ba kumwito jaka gwakire chondo tugategera utokwishona mantu centers thaizi hospital yetu ni gomete nkuruki Meri ile thaizi general hospital mpanga thaizi kale jaka ere mahame kuti kumanisha tengo gwita igwiteka so ngugie MC ni riku you can call upon no batera gweka kiuria kana question maybe ngavana akoka murena hospitali chetu tugwita ngugi ikenda question CS wetu lakini jonto MC wetu bathugane ngugi yao iku oversight na gutegera manto ya beneficial kijo utibathithagia that's why mbonete keja ukama impondi oni ketho ndi muntu kwaria
na question na kubatira question kintu kebiero kwategera street chetu they are not treat of all of them street chetu china thina na tukinyenya kiwango yo kinya city no mwaka kwithirwe street chetu chonde china mata yetu kwanza kumaja kwitabogia ntune very dark ichiorere tukumene kichiorere ukategera shongira ndo twina institute inene sana technical ile ipatere kuze kijini a lot of income na tukiabsorba tukoreta kiharo kimiru jontu tukobsaba ali topala ki sectors chetu maybe rutero wikira tayes maybe rutero lo craft courses iji tukabobsaba kiko pa at least they live samulika zina bakali pakatika paireti at least bakureti economy yetu in one or the other na tukirete employment kiribo lakini gutimika kati je wigite theater idiri twekirio ukategera ukona the other day antu baigima wate kana people with disability budget ya wither kariate mpanga tu rebena budget I think 3 million to 5 million lakini antu baba actually they a lot na uninda atonya kigitigiki ntibatiga nyuma yo antu ni antu betu na bamone na betu na babakara bakikarora gwitandene nkame kishu at least budget je lakini nkona MC kirenya na rigite musanda cho gutuma at least mbe cho ngari chikinya no 10 million nkame kishu at least ukethero kwina gikaro nabo tukamenyana tomba gutetherwa at least yemo ana jo akiona au ngiri 5 ki budget Meru County it is not much to give them kintu kingi tukakirite centers ka children's home chana baba street netu tutekomenya neke mtu wazidire awo na jo ntona chidire awo na dirikali ira jo what are you supposed to do itu batere kuza tuna mikakati at least tukatona tukatira get centers yeu tukanja at least tukazoma tukona basic education na after all anamba keja kuza very important to the society kintu kinga kadija kintu kebiri ngategera mantu janjira njira zitakaidongi chawandi jo tukwana kuza tuna feeder rules ila chikwita traffic igetown so nkane kijoto ya tutunda tu corrugation ito batare mbechile tengalo kiwandi inkuruki milioni 300 so inkuruki milioni 300 imbeche ingani chakwedro make sure tu tukitata tuwigora miso imantira kedro kitagatia ngitakira na nkidege kintu kingi the other day iko kwanza ndo wane antu betu ukazi bakenga wa street ine so urenga mtuju utikomoni areta ule mwenga mtojo kai kukasosika kangu gewegonga so ule mwengeta na so tukethero ngikara on board na boto karanti tuka ida legislative nini tukarane tukeka sheria ile barenga wekoro yes barenga wekoro actually barenga wa street na now jonto so senjanga bakero antiji so municipal council I don't know how they are doing their work ibara bengego na they have been ibedo bakibenga every now and again kuba chumbura bagitango ichao yetu tekone antu bana etapatere kwejo kajuke toro chao kwa stock yao so why can't we sit down yate butumbo kana ndikuna antu bweka mikakati gwitangugi kintu kingi town yetu tega kintu jantere paki yetu ara muntu eta kuinokera thai ere ukithaka gutiruzi gutifensi so those are the things ile chibatere kuzochigikara kipambere EMC betu na be na mbeche kungana na mbeche ilo chakungana so we are supposed to sit on board to make sheria to make mantu jera kangaba ni kuibwa tu tukeza kuza tuna conflict every now and again na tubetu bagitangugi na authorities yes okay kodura municipality nyo the wandire director nyo the largest county ya Meru na kurina all that has been going around kutithikaja county ya Meru wakibwa state lodge wakibwa kinikia dege and of course mitu enjoyment forest ntemenya mantu jago ujajokereti atia ureja motongeria kana mtora na ndio kurungama kuthirwa ake mtorazimo kethro kiona na mantu jau ukitonya gutongeriene mantu jakomba kuthirwa jakithithika for now yes iboga sana gento kiambele kambuge kwenda priorities mantu kuthithia airstrip timbaya kuthithia state launch timbaya na kuthithia golf post timbaya but priority mbere batere kwithira MB kimokario Meru priority mbere kira twangire betu batere kwithira MB priority mbere ibatere kwithirwa mtuju na komba kurete ntobia wezo kone nyorete airstrip auri mtuju enarete komba gutamirigo wewe mtu na araura karibu choro ipolate komba kurete mirigo wewe imbio tega nayo mtu so gintu kiambere ipuko prioritize gintu kebire mtu jo atikona nyago ndo weta sibitari ajwa utinda wa sibitari chetu so what are the priority ila thirikari yetu je Meru ibatere gwita ikwanja kuthugana wake airstrip kana airstrip izo kijonje gakirita lot of employment neka toma membi hoteli chetu chione
Chone atari pakeja pakaleta hoteli chetu pakeja pakaleta income, but that one can be a long term maybe goal Meru County, lakini for now can you focus on the basic things to basic na antuba itubetu bangu ba kwengwa street na to focus na mantu jege ogima ba mwere to focus na tujira to tureto antubeje ka kurumole banje gutangu gitiao to focus mbere ma na kithomo kia na ba nursery school. Are they paid? Are they employed to a level? So priority is very important. Na kambira serikali tafadhali nigere ku prioritize mantu ibaraja ko hizi sasa bija mega, lakini toambire na cia manini ikintu kinja mbere twithira kila mtu tuyonze mbura. Na ndini manya agoto turi in that state ya kwethia mutindo wa city. Meru town, I mean city. Yes. Na iwe ni mibango right now iguita na mbere. Ko kureta mirandiji ya state lodge and airstrip acha county ya Meru, it's one of the progress kana proposals cha kwethia mutindo kana Meru town city. So mirandiji ne thirikari. I don't kukona ite ubatere kodro ikingiro nuntu ni kureta maybe ukuni bubu kurukuria onjorithia and twanya twango gikire ya karina kinyambe umbithiba Meru. So ugomenya ndenda wari na perspective way ya kwethro mutindo Meru town na ndiki kwenda Meru kitite kwa city. Na we all need that yes. Kambuge atri urankuga ambuge for now kwena structure ka steps dia maybe asiti kuge eukinya tumbi konda city maybe town fulani ke city kwenda kwena mikakati kai kwenda kwena steps right kintu kiambere ugategera as per now atukumatuka mbere takinya katwanjire kwenda kumatuka tutiranje gukua neta nkuga city je ka city atia twina siwenje katikati townini ampanga taizi ekarekera wekadhizo tukuthira almost 2 years ikira igaitwa igato townini ikona rande kuna izo de securing anje kutango ikairi tukamenya city atia tutikumenya ko twina dispose waste itikwethera isasawa twina gukota townini yetu ikaitwa city atia gintu kira to achieve kira step mbere to qualify the population chondo tumbia city gichate 2019 iruga no batere kwethwa city town ni batere kwethwa at least 250 people no kategea Meru itokinya over 500 people so kumanager that is the only thing kanike gintu kiambere yake kira tumbita wa achieve za Meru ikenda hizo city. So the other things mpanga to make sure town is kuthongoma in a free, very good and adequate delivering of the service. That means ruko irugitangwa town ni haraka ikubatere kwithira kwena gintu tugwita town chetu chiraite tu chonde china weru itubatere kwithira tukiumba gofinda antu betu na essential services. That means ikubatere kwithira kwena good delivery of service chipitari ikubatere kwithira kwena good delivery eruzi ukategera the other day antu bari na maandamano ati ruzi tukwithira rutiungana mewazi batukumba gofinda antu ba Meru town ye ka ward ka getu batukumba gofinda with good water no mangantu bamba ingirwe ikenda adresi antu bange bakita banyoruzi. So mantu ijo batere kwithira jesa ambere tukameke sure adresi twali kwithira je tukanya kuthukana mantu an golf force because even budget ni mantu je kuraja na bauti isawa jaketo jena advantage kwa tumbat imbi batere kwithira yambere tembere kato ambira tumantu to tunini twale kana to tunini chondo I'm very sure tumbo kwithira mantu jonde jam budget yongwa itiomba gutuma na inji tukitate tuide mantu jonde. So tukanjira na ku make sure essential services chikonderi bobweka tuka make sure at least to gwita siwenji katikati town to gwaka town to gwaka romane ethongoma na kuringana na proposal irekire ekumiaka ina nene yambe kathithu then no tuthukani mantu ja golf post no tuthukani mantu ja airstrip na no tuthukani mantu ja state road jayo. Okay, umba kona okethera okera gavana Meru mutumantu ithingi atano tono uretete proposal ici na aratukinyiretie antu baba ingi bethrito bakimingira uga itina ina impact lakini itikutegera mono itina importance sana lakini gavana wa Meru nombete kwithirwa akiforeseen umbe kwithirwa ikita na mbere proposal gwakwa and all that and still imantu genderete kwithirwa ina imo iturimenti jambirite kutemo and proposal chambirite kana umebango ni ambirite kinya kwithirwa court ni ambiri ni rungikite mantu jau still no kugindikithia renderete na mbere kuthithika kumba kudrokera gavana wa Meru ate
ambire bona ngabana mutumo uju nagerie gutegera mbere mantu jera jakuguna mwano incho ndi guru jo ntogite tukiambira thirikari twamiambire tena kintu tambo bottom up na ukeja kwithirwa na live to the manifesto of our president William Samuel Ruto kwanjira na bottom up ethirwa kithege bwega akeja kwithirwa na prioritize na mantu jama nini mbere tukambanira na jau tukiwa tokijama nene iyo no ithirwe lakini itibatire kwithirwa kiamba ile thaizi as per now kotiro ngigite mbere maiba kumenya the impact muito jo nia imantu yabatire kwithirwa ja a lot of public participation the mantu tumu mathuga ni gintu ukorome kuthithia uthini bwa bethenya with the people that are around kigintu kiambe kintu kibiri kambugi oju ukeja kwithirwa no gutegera mbere macibitari cietu ichisa sawa even better ukeja kwithirwa no gutegera mukari uju ura aragwitira ngui kutheri na ikuthongi iwi ne batere kwithirwa the first priority yaku as a governor ikenda withirwa at least ukaira mwananchi wa kawaida itukumenya the state roads actually ikethira ki benefit maybe the most the big fish let us call a spend John to kuti mwananchi wa kawaida in ground ine akethirwa agithagia ndege actually kuti mwananchi wa kawaida most of them pakethirwa bakiona ngugithe guest roads katuko kuti mwananchi wa kawaida iba kaisana bakethira bandikito ki 5-star hotel so anto betu be nazo kone ba kwinga ukasibo kwinga najo jukwina ruko najo gutu correct ruko na ino anto betu bari na ino bottom economy yabatere kwambiriri yes tuchokere kire mantu je kinena witi na mbere kana recently gakoromo ni ubite kwithirwa ikenderia kana kwararamia thoko yayo into make it kwa modern na kurerikana akari kana biashara baraparitaira ngugi kou bakomba kuthira bakithamwa na baikwe guntu kungi kenda wa kibogo amberia ku poita na mbere but biashara bau kana kurobo baritangu geko bate kwenda mantu cho bate kwenda kwithira bakithamwa uge baku ni bure ko kwigire na mantu cha ibo gasana gintu kiamere kamugi athiri antu betu barabaitira ngugi akoromona etaka bakuraga kiraba kuraga ne ati wibe ababeria ubaikena ari okubakire antu au igukureta ngugi cyaci kwendera bwaga jo ntutembera ukathanya muntu gakoromone maybe for almost 1 year or 2 years muntu utamwika ari antu bakeja kumurento byawe ntikumenyora muntu ari na ntikumenyora urenda iki product cyawe na ntikumenyora anja kuthomithia na bana kurambi uciawe nambi so ukeja kwithirwa it is a good project but ne gwitaji ithirwa ina kwaraniro bubwingi bwaritingwe barabaitera koromone jo ntuti muthamio muta ubatere kumuthamio kamwika antu aria nyawe ngo akethera kiuga at least yankara jo thoko ikithate ikiwa yako itukona the other day nyatho kwe mukutano yako antu bakaraga jo kwethera kwena cabros ni bakari ni bwaritere biashara chao nyaba kwengwa banyage to within the town so ukore baikena so kwetha kwanja kubatana na ora boka itikaribu thimangiri that is not an idea ubatere kwethera wibera kababukara nya for the time being na antu kwina market antu antu baka approach para beza ko bakore bakahira baka kinya so the project is good but can you talk with the people that are on the ground kababa utangukia au ubera tafadhali na antu batenda pena thina kira batenda confusion na kwagagwa penda ko kabere samandu chakariojo na uju na ndenda ko gwitha jambo yake uju na maybe in 2 years time bukacho kamugene riku ugene chenu kwega yes okay kire manto wana ndino nto koko bakotero kirwira kitike KMC na wamwite kodro ketimora orawe kumanto ne ja ikene na antu babonda antu ba etidiankare obabangirite ko support yata ibaga sana ogora mpambire kuga onde mwitite bigibigi na ndetana ngugiri ina stage mugutano na stage nge town so I've been to matatu ya bonda for almost 2 years now after ku graduate kona to kugia to contract tukithiraga ndatonya self employment bigibigi so na kiro ta bigibigi kana to bonda ibetha bena organization chao kwetha kwena empowerment fund kimbanje tire na ngalo kiwade nkameka sure tukarande kona to bajo mpena system chao ira baitana chongugi at least ke self group chao nkameka sure kuna kakiwango keta kineke na at least kiomba kukiga nto baba chonto te membite te akili chao bedro beka rauki biki parente kwenda kukira ntu kwemwe lakini ugategera hizi taka batagairo muno idrikali lakini wanda tatangitina hiki nkameka sure this empowerment fund ira nkameka sure nkuongera kagina ki self group
na the same case ki group inge de cha with ngo town ja uka tuketona group chao nyama ngo bidhara bana ikundi biao nka make sure at least kuna kiwango pekiro at least very financial yake na ko kile mtore ethirika stock kwa kitate ongera neomba kwithwa agikurie kinya ki maendeleo jawe. Okay. Turi ari na demand ne jegini na owe ori tutuk uri aria ngakure kirigeke uri mtoro ngame uri jamo biashara and na no kurombo tongeria bokwathana kintu kire kithirito muno ikinyiria akariba Meru na kinya not Meru kinya thiguru ya Kenya ni kintu gitawa wa kibwango gikiri mbeumbithi mbeumbithi bakuinyirekana njire nene baba ingi bathomete na ba mami certificate chao mushini untu batina kuntu gwita kuritira ngugi oba oge bwaku ni buriki bigine na mantu chao kana imibango iri kuri nayo ya mbeumbithi baba ibaga sana kintu kia mbere kimpeo mbithi ici yetu kuthira cukuru nkwanjira kana nkuga kwina a lot of project thirikari mba kuthithia tiomba kwithwa sikio observe aritwa kana antu boma ndene macukuru jao pakethirwa at least pakethirwa chonde tukumenya mubungi ora okiharo ndiri nyoro netherwa na that economic idea we ya kumikisho at least igukwithirwa kwina local project tiyo bundi the jeucha mostly chobundi moneke na at least antopa chonto most of them pangi by the professional job. So what are we going to do? Nata nkaida as a MC kintu kiambere nka make sure inkureta motion kuzo tukithia variation ki different products yetu kumaanisha ni marigu tuka make sure marigu ya kuzo variation kumaanisha ukenda kuna factory kwa hiyo hata ego process marigoza meeting hizi na atemba kuthithwe ka Amerika kanje gutuma nguzi twikirite so ukeje kuthira kintu kiu gika happen kumaanisha kuendelea kuongera antu kukirite employment to the youth kintu kingi kwitha kwina youth and sport antu baba bengi be na talanta na hata ngete talanta hizi kwina mbecha kakutha kwina CS or sport kwina mbecha chitenki kiriwe na hata ile mbecha hizi so ki club hizi tia mipira ka chige talanta sika nka mikiro chiwe kiro gatoke nka kana mbecha uchigujano at least komba guchwira mtojo maybe to becha franga at the end of the month kintu kebire ukeza kuna tournament ikwanda gukiri ethene antu ba wini toka make sure that kukeza kuna public studios ayo ndeni abandi yetu municipality at least kena antu ba kumba ku record ndimbo chao kumba ku record tindi byao na ba kubinde YouTube yo ntu tukumenya social media sometimes no create employment to the people ka make sure into biu pigo fanda ka bi kuthithwa ikenda point social media mono no to social media it's guaranteed it's a place of employment baraba ingine abe kuiba kubatisha most of them inyabara wana content creators takabetha bakiro ko kwekira social media na mtora noete account yawe karega gukira mtora no atonye kirima tuja TikTok and whatever ogatweka tegukinya kiwango kira ate kwa recognized so what they want ikintu tangible kya kuthithia kenda baka ni becha kana ikintu kire ku improve moturire jwa tuteko focus on social media social media is for everyone ntoto mba kodoro weta kwariria antu ba YouTube ba mongera followers kana antu ba it's a process bari enda kintu kya thaichi aya ikio tumenda kwa manifesto kwa kidha focus tege sports ke sport hiyo tukamekishwa atisi kitengo kyo kiambe chile chitaki gesi wa sport ki gutakembio kinao ki talanta chao kigere kuithia ata muntu kintu kiana kake kuithia ata kumukiria kintu kibiri kimibira tuketha bakethara atrisi bakiona ganto at the end of the month ki club cha tukamenya ni anto bangana bendene one this municipality na ni rabo pingana bieku chonto tithira tukifocus akemwe kana kwitha tukithira kimwe tukamekishwa tukubalance rabo biu kintu kibiri ngugiria igwiteka ndani ya Meru County tukamake sure at least 80% irokara employment kumaanisha thenjere kuthithwa tukamake sure antu betu paraba ingi bakuthithia ata ibo bakwande kwa kenjere kuthithwa kintu kebiri tukithia a variation to the product tukamake sure at least 80% paraba bakwande kwa ke factory je bikathithwa pakethara bakiuma aliku pakethara bakiuma ndene ya one this yetu that is all what I've planned for that one. Yes. Kile mantike na utungata boge mwede tukitegera municipality menya ina sibitari nyingenda actually ni Meru au niomba bangibe ja sibitari kutritwa. Do you think sibitari uchiri enough kana imibango riko ina
kulingana na ukwe kintu kiambere kiwandi yetu sibitari is enough chonda currently wana tokiria general hospital ya level 6 ule kwenda kuita level 6 kintu kiambere ukethra tukenda another referral hospitals tukenda level 5 hospitals na level 4 hospitals no gategera ira within igiakiri so kumaanisha mpanga thaiji ukeja kwithirwa atongere betu ni antu bakwithirwa bagifocus na mwananchi wetu bate kwithirwa bakimenyethera bagokiria koromone dispensary kana ethera bagokiria kianjuri dispensary kana ethera bagokiria kinoru dispensary at least ekinye tu level 5 ithirwe ikiabsorba ajibetu rira cibitari ikanenea ithirwe itikudina kisi cirku icha kawaida so that is kintu kiambere kintu kingi at least ndatonya nketho ndi muntu ombere kwithirwa ngikwishona the kana katrenje kaketho akiendelea every now and again no mwanka kwithirwa kwina migomo no mwanka antu babo gima bamwiri benjirene most of the time cibitari cingi nkethirwa nkikama mbone kamenya atiri imbi there na thina na nkethirwa ndi part of solution the part of problem at least ukamenya atiri ngavana niki cibitari cetu mpanga thaitina ndawa niki ngavana niki cibitari cetu antu beto bakugoma imbi na thina ntubate nkethirwa nkimeka ashwe gutakwa ikenda antu beto batikethirwa bagistri na rot bagita ki other hospitals which are very expensive sometimes so antu betu ni antu bandiguru na benda at least public hospitals iji jontu nya mariza jeba kuna na at least kwithira kwina mbio kwina service kunelewa kibo na toka save life yes ni bango ingere kore nayo kire akariba municipality akariba nkwalire mantu jigenjera nkuga nkame kisho at least kimbanje yetu finda rondi yetu chonde ikekirwa kabros kintu kebiri nga focus on the youth and the sport nga make sure youth betu ba kwa involved na ibo kuthira bakiona agantu na bakithira bena afa competition ile kethira kireta nyamo income kindeni ya Meru na create maybe pool embeja kira bubietu kintu kebiri nga focus na ku make sure at least ugima bwetu bomwiri bugutegero na njira bata muno ne mwanya muno ku make sure gutikuthira kwina migomo every now and again sibita cyetu tikuthira sikia kandawa imbi na tena antu bakutaxwa ukeza kuthira kwina taxation ira antu betu bakugithwa ugoti bubingi then yes abe sibatera kuthwa ambio chithiro sibatera kuthwa smoothly na sibatera kuthwa chi enough kintu kibiri nkethwa ngitekaira jontu no kumenya na sasa kuchira chi under county government nkethwa ngimeka sure at least aritobetu kana tutanasari ni ata tubatera kuthithio makuja kuja cira batere membi ari mubeturi ibakwande kwa nibakwande kwa bara bakungana nkethwa ngitekaira nkona how quality education of our Meru County is going on, especially on our one municipality one. Yes. Kiri mantu chau thirikari na tomba kwithirwo kenshwa kakitakara ugatonya karibaba bakatigira bakuona mantu jero gwitana mbere ukigitaga gutigira maendeleo ija kuoneka batikombe kwithirwo bakiringa riboti twakuthurire no utibutu kuona takudithiria no tibutu kuona kenda umba kwithirwo kiberisithiria umo ko create that unity to be accountable kirebo ibwega sana gintu kia mbere ambugi atiri my leadership kana tongere bwa kwanda cyo gitiki KMC municipality aja gintu kia mbere kieto meki manifesto kwa rural development maendeleo ja uma te maendeleo ja mauku kana maendeleo ja PR yani kwithwa tu ikwaragia ki nkethirwa nkini vuva mukaria municipality kwethirwa atukwenda ethraina antu jaba bagwitira ngugi gwetu tukethirwa twina legislative tukakarandi guru tukanegotiate tukotwenda gwita ngugi kari uju budget sector ije kari uju na ge sector ine tuthithia una bakambira ari kiki kibatera jontu utongere bwako abukethwa bwimo kumakire antu tikiuni tioni bethiro joni ngui postman tukiribwa ibo bakambira gentu gigo baithe kiambere iyo kibatera kuthwa gitutethia nkuruki hiki so kethirwa ndina gikaro nabo every now and again every sector ethera nenjira nkethirwa twikara na bonthi kuru ethira ruterwa jo sport na nkethirwa nkaranthi na stakeholders
ethani uterwa bantu betu ba transport yantu ba pikipiki na antu bangari tugetha tukarante guru imbi kureta kuthiro kwina membi gutuma antu ba bengi betwa bekuja pikipiki imbi membi license batena jo ngethro ngikama ambo na stakeholders tukakanze guru tambo tukaria tukamenya at least mutitu jo pikipiki je antu atena license babo batera kumutera ta membi ta stakeholders da NTC no musiro mutera bukamunyira membi gechukuri jetu bukamanyira kapi kidogo membi kethirikali ndechire ithero tengete tubatera kuria nombe chingane kenda mutitu jo pikipiki afonde kuria ngije kangita tu ethena license tunyinya accident chao kintu kingi ngethwa ngini vo baba kara street imbi ethero na thina ki family street tunacho street families tunacho na tubatera tumba kubateje so imantu bakona within 1 year jonto ngethwa nkewa involve in every project ire kuthithika ndene ya wandi yetu. Okay. Yes. Akariba no gikwirwa mawira ne batukinyanirwa. Yes. Ni no with all the promises. Ntumbomba kuthiro ukiba convince atia yogwe orio kubatethi yogwe orio kubonoki. Kintu kiambere kambuge membi ole membi ntejete kirutongera kwa Meru ndi muntu osamwe akambite kugita kureriko mbijete yaje uju nkiona mathina jana Meru kana wandije tu igukurukira. So I think niura ntumbura kuthwa nina tangible evidence kubura nkaithija but is from my heart. Nengwethekete muntu rangeta no mukithunya nkiryo ntu babengi beta bakaruma gandu mimpi bakira bajonto after all muntu wana kantu ira gitatia akira aga focus na selfish we kana mantu jawe wengwa. I think you can take this one to the bank that one and atonya maendeleo jana mkubwa jonde bukaje within 1 year kumanisha financial year oreo etangazwa mbeya cha rukitwa jonde bukumenya actually taka MCA terwe na mbeya directly lakini bando nkethro ngethe nyamuswanda bando jo kunya bokokeje kuthura ngavane na mbeya direct sisi bena mbeya direct MP na mbeya direct why can't even MCA Pedro vena a very big authority to the budget ka kimbechili tengagwa ikenda at least Pedro bakireta mikakati ka mibango ya bakimika sure at least kugitate ikuria rezo kana kuthithwa so urankwenda kwira mukari wetu wa ndizi municipality ni ati chira jonde ndabwira nkathithia na chira jonde kwija na ndo nkibwira nkathithia be sure enough nkajathithia kukarera gwakara ukija kwithira membi akwetha kwena manyu muntu atonya akathoma membi akero kala kuthithia no nkethwa ndi muntu mbere kuikia manyo yewe ichinjwe ikena at least mutongere atongerwa uge bura rali nabu akigitatia akenda kwithira nabu uthondeki barabara bukaria ata municipality uthondeki barabara ndene ya wandisi yetu butithongi ni atia chonto bokwithirwa njirire turinde kwithirwa tu expected mpanga thaici iciathithiru itaitho mpanga thaici kiwandi yetu takajira kagotonya bashongera no kuthiruka na aria mpanga thai mbechiri thank for those almost 2 years 3 years now ichibatere kwithirwa chaithira kaya tujira tutunde twasurround chukuru ije nzo tuna institution ikirite a lot of employment na ntikumenya niki MCA wetu ati focus another that institution at least areta a lot of development to that area na at least absorb the education that is coming from that area kigintu kiambere njire ntikumenya niki panga thai kari tukategera kajira kamirimani imbi panga thai katithitwe security wise Meru ireta thina mbere eme kwithwa tujira twina mundu atutithitwe tetha ndi muntu na gwatiria una yiro ayo memjera ya gotonyera wa itirota na kintu kibatere kwithwa gitikuonekana ndene ya wandiji actually ikirimantu joja kwero insecurity ni another crisis ira ithirite ki affect ya kariba municipality. Yeah. So I think kintu kiu nakyo itupate ugiteke na nkethero nkithero nkini bo basti kuna sabatrikali tabandisi na the police of Meru County tafadhali pakithero be wajibika thenda ndi muntu amuntangiria njira gutabwa bakitha kwaja uju thenda ndi antu bakayiwa even na wanda imbi na thina so mantu jau thirikari ire kuni batere kuteteka era so ntontiu gabete antu bendere kuiwa na bendere kwanga ikondene wanda izi mpangale ngatonyo tongerione so ingukola upon ki balaba the stakeholders kana bala paini bobagarutero ro karia tafadhali kwena ile mpanga tha iki wandisi yetu ile tukuwe inkoro Meru iyo to kwena thina karia wambi buthuto bugi happen the other day mtu na yao even transaction ya kahithia ja uju so imbi kwena the other day mtu na uju au kinoru obikibiki na bikibiki geta ne katika tembio town so ikumaanisha tafadhali akaria betu na gitengo kia thirikari kia polisi muno tafadhali
make sure antu betu be secure bakiuma ngugine na bakichoka ngugine. Yes. Tukitakera ndeki kwariria mantu jeja ni bibiongo koma kuthoro kithithia kenda gutigira ugu set a very big difference watonya gitine na ure oiku Caleb. Kintu kiambere kira nkethora ngithakia impanjire kuthira we transparent to the people. Yeah. Kuthira transparent to the people ikubera budget yetu ewandi yetu ikaliuzu. Na kintu kiangwa yontu kwena project nyingi cyambere tu membira gavana Kawira ariku lakini tetere nambere na kwenda yantu kirutero angikacha itore tukwanza kuthira twina mubango jwa kuthira tukirethia twina urithia kwa ukipwa njoki mono na njoki chitaka venon ngaka thongi sana ka venon kau kagatumika at least kuthwa kike antiviral mbio person ni chanjoka so project ile kuambirwa anto banja kwendera magu project ile ni yakirire Kawira kuma na MC wetu wali no anengiri project ile project ile na ndiko manisha no wetu na project ile na manzo jau akitatea akirira iko ina another big project karithire pia kwanja kurithia kuritana ntu kurithia nguku na kwithura kibeja ichui kena at least wanengera muntu uju yako munengera capital eta kurithia kwanjiro rithi bwa nguku project ile ni yakirire niki MC wetu amikirire maybe no athithia onka kwawe so I think project ile sibatere kwithura tikita ngugi isibatere gwita ngugi at least chikakuna mwana nchuriku wetu akawira nitibatere gukirirwa nawe mutongeria utibatere gujuke project ile umethie ku wanja kwithirio gukweja na kuma gwaku. Yes. Ukiba kuno tunandinko na mathai jetere mono na tukomba kuthira tukirekeria mabango jwa kuna tumba kuthira kira kariba municipality. Akoriba municipality ambira atiri kagiti kaka na tukinya tugerekera mtu akwe card. Chonto tukiya tuta twi card tutumba guchenja tongeria. Kintu kebire tukithira twi card twithire tu tweka mata kura yetu kamata kura yaku no kamata akili yaku. Chonto most of the time tutakurenga kura na membi na isia membi na ngirio membi na ngithatu at the end of the day kwantu mutongeria ro tonyithia imutongeria akethero gichoko gya chala cia chanirira agititata akunengere so ingwetikia kakita kaka bwa mbitikia no tongere bwa wandizi yetu bukuona change no areas bukuona change kirutero barabara bukuona change kirutero kimbo kumwiri bukuona tangible change rutero barabara chetu bukuona ikithio na buka participate ikithizwa bukuona change rutero agriculture bukuona tukiandi value to a product kiri kwa civietu bila tukulima kiri marigujeta tukulima kiri nyasa indi chetu cha meraye bukiona the value addition na factory nyingi ikirugurwa through the influence kuthira tukethirwa angiruba lobbying ikumanisha nkethirwa nkicoordinator maybe na national government na other maybe foreigner people ikenda at least tukuleta maendeleo ndene ya meno tukiriti employment to our people. Okay. Yes. Maybe no to focus na mantu jo tongeria wa county ya Meru uriona siasa chikaria teruterero gitiki kio governor 2027 ukethirwa gukaria atia. Rutero kintu kiambere kamba bugiatri ki public ki elite ka ki the elite kanto bara panene kindene ya Meru County kambere anto beto pa Meru vanka tseu taka yo penistil twina ngavana Peter Munya twina Kawira Mwangaza membi tukeza twina Mutuma anda kirango na membi tukeza twina Rentore kiranto baba tatu katu giatri kore na JR mara kore na JR na raizira bado kambo giatri rumu ta kabando ekrost chonto antopa otimuntu atatonyo tongeria na apart from JR pa bangine antopa tonete tongeria bwao na kirango kwenda kuga kilo tongeria bwa Meru itubatera at least kuga tu focus na sample ndeos from those maybe 3 kana 4 jonto itonete governorship bwana ora ambiririe governorship oyo bwana munye tonete tongeria bwa ora bwa kali itonete tongeria bwa kiraitu ora ariku itonete tongeria bwa Renture senator itonete otongera bwa KATHURE murungi so I think to inkwenda at least nyato ki focus kire papa
itubatere kuthwa twina a new phase anto bara at least muntu uria utongera bukethwa bugeni kiwe maybe ta jihal maybe ta somebody else can come to the bone ikenda tuthwa twinyume anto baba na atugia atiri kuga one time na kuga two time that is not development. Why do you think barabe ku still but make commitment cha Ameru? Thank you very much. Kira kuga batuma ko commit kintu kiambere tugategera utongere bwa ngabana munya tukona scandals rejari ku kinoro stadium ithirwa mbesingana kwale na bubu ingi eti keithira lakini kwale na mbio kwa na mbesi ingi cia urite ndani ya Meru County tugategera utongere bukira itu imbitonete muno as a tangible development imbitonete muno jonto twarire mantu akabros ya few kabros in our town kwena bantu pankada ici town itakitata itekirwa kabros twategera maendeleo jera tuki yani imanto yetu ya gichoka ije anto pakeja bakankirabu bakaiya Meru County bakayambia chao to their personal interest bageta pakatika county yetu bandu ina ambio ina thino ile jonto kuma kagita kamenya pankada ya pankada ici chibita yetu chikoma sasa kumanisha pankada ikuti muntu kuti a leader those three of them kutuweza na very good scheme ka streamlined procedure ili at least baka make sure kuna long term solution kumake sure hospital yeku ite kugoma so wategero kona wo 20 mudi jonto tike twaite pankada hizi itule kuthi tina ndawa kumana yote muntu pankada hizi hangania budget ndawa hospital yetu so ikumana tongera bupunde bozete buleo bozete boge feri jonto tike tukiona kirotero katogera njira yetu injiringire kuma percentage kana kero tuende go expect njira chiro chiri itite to our standard jonto pankada yo kete kuzo anto bai bazongi nyata tupata kuza tuteo kuwa nithi kumanisi kubatira kuzirwa kwenda nekakati yekiro leadership retu ile kuzirwa liku kumekishwa ambio kumekishwa nithi kuthithwa tikitata itio randu nande menya tukiariria mantu jau utongeria kana skado siria katongeria baba trito benachio still on that case ibazite maendeleo mtu janga bana pita munyo tutudirwa maendeleo jararetere utekwarire skado siria tithite kana ya mantu jaratithitie nombete kuthirwa bama bakikenera utongeria bwawe jarimo cha mandagitari nombete kuthirwa create employment kuri na mtu jakira itu murungine thito space nene kire gutekera mono mantu ja wandibwa midina andite mite kuntu kwingi mono kou utekire atongere babondo tutumbita kuthirwa kigita maendeleo jawe kou ukiaria ukuma kuthirwa ukiba portion gutwika umone bathithite baero kanya kaona bathithia maendeleo in terms of no kuthirwa na kwenda guchoka na guchokia maendeleo endelea kurita ngugi nkuruki kuga atiri kwena kintu tukaga atiri all those leadership what are maybe permanent solution ila baithiria mantu kiyo kuga gwategera ngikuti kintu kimwe yesi baithiria some maendeleo lakini kwena maendeleo turende kwithirwa cha solve once and for all kwithirwa kuna long term solution ya mantu niyo nguo ukeja kwithirwa antu bai bathongi mono ka biongozi bibetu ibathongi mono ibatira kwithirwa mpanka iba kametu a permanent solution kumikishwa ethera ni gimbo bomwe ne kubatira kwithirwa kwina maybe structure kai kubatira kwithirwa kwina maybe mantu ja andikijera maybe utongera bukaithagia bweja tutibatira kulira kana na idea kiongozi yani kubatira kwithirwa kwina forum ila kwithirwa kwina maybe manifesto yetu ja Meru County Innovation 2030 turenda mantu ya hizo 1 2 3 temuntu ja from nowhere akeja mantu jawe maybe akandivert mantu jamwe tayenda kwithirwa ja soverwe ilongo kukeza tongera babe tu bathongi mono bate kuzo bakamete ino a long term solution ugima kwa mwili kwa tu ugima kwa mwili bu kuthithwa urapotithwa kwina any complaint nye kedo chiku ikindogo sana tanto bakujera sibitari ne mpanga thaizi kisencha retro thaizi tupate tukirusa life in our hospital ikubatre kuzo kwina a permanent solution yithitwe kintu kibiri kambuga tisi tukeja kuzwa twina another new phase mtongi kwena mtu yete very well na mtu wa trisi ukeja kwithirwa taka maybe aje confuse somewhere mtu wakeja ukatweka tekeno inawas nkuruke barabo mbete kuthirwa bakithurwa menya utukeka to make strategies tutebatere kuthirwa tukiuga turenda ntu babero batonyo tongere no ithirwa ukatonya atina wise kana atina
directions cia kuchinja itura ria Meru we arenda kui benefit wengwa ati kujari mukariwa Meru na gugatuika maybe barato kumena kana barato kuga bagatonya bendere kuyambecha kana goe kureka kuitotongeria boe kani bo bejita kuchinja itura ria Meru. Okay? Yes. Oranko yangu gatire isa sawa no kwithwe lakini tu no twithwe twina idea at least tukitha twina idea kwithwe mtu uria keja imbeta tuka for the better yondu antobo tu batestite na yondu batestite bono tutegete tongere bwao tutegete tongere bwao igyo kugatire kutiaja twithwe tukimposa leadership in one family. It is better tukitha kwithwa twina a new person at least mtu weja na wakethwe na laid down strategy ili batare kutana chongo giki Meru County. So gianto Meru batare kutwa bena fona mwita bakari tende kuropo kuwa mikakati yetu Meru County in the vision 2060 ka 2040 from now. Imantu jeja na jeja so mutongera wonte zagandene ya gitige kya Meru County. Akeja kutwa timantu ja watu retrete imantu jera jarenda ide to gitete akendreidia. That is what I'm saying. Kyo kwa nakuwa kiutongera bura tu expect bueza tafadhali thaizi ya time twina forum na strategy na future Meru tuenda kumiona kariate na mantu yoje ya laid down. Okay. Yes. Asante sana ntuba madha kwa bakodronge kwa kanyurite ugebwa kubwa muthia tukirikire mubango chicho. Thank you very much. Kambyatre kintu kembere kambere akaribetu ba municipality na mono ba Meru County kambere kagite kaka kakutuba mutongeria urio kareta maendeleo ya kuonekana na maendeleo jaria chaketho yeringithanagia mwananchi wa Ndiguru o kawaida ndene ya municipality yetu kwa county government of Meru ambayo ni Meru municipality ward. Kintu kebire kambere ati mutongeria guju akethero agitekaira aritingu Ndiguru ukasi batengo kairi nkamekisho tukuza tuna structure chao na watu baitangugi nkethero ande kunyinya street families kuringa kiwandi yetu nkamekishua funerals yetu chikuthithwa nkamekishua ukeja kuthwa batitha baithite mikakati gukira sibitari ini ya Meru nkethwa ndombere kureta musonda juu antu baiki mawathe nabo nkamekishua tubeja twatu kuongerwa na musonda juu nkashukike na bongera tubeja twao atese uno kuthira bagiukaira tutikwenda kubona bagitembea na topa kuri nene ya town yetu itubatire kuthwa za thirikari kana kiwandisi yetu atese tukuthwa twina kambanje tikao kagutuma mtu ukeja kuthwa na thomete akanengera opportunity somewhere na ukeja kuthwa bara bakaba gitande na nto bariku tafadhali family eu ikaswa ikethwe na kambanje tikao kakubuka iria na kumekisho antu bonya bonga bokara so antu te taka muntu ithura akariu into kebire kamekisho antu beto ba biashara bara gutangui kuma rutera bikibiki rwangari antu ponde bara gutangui tukeza twekara Ndiguru tumenye mbithirikari kagitate ikethirwa ibu supportana yo ki empowerment fund ki budget yetu milioni 300 nguruki atukaro mnyambe chikagita chikongongerwa siateria ikenda mbithirwa nkithe mantu jera mantu jera ndabwira ajara nkumikisho ja gukiria mwananchi Ndiguru aitaitie no kiria living standard yawe. Okay, asante sana. Mrethiri wa Meru TV mbakudura tukebera lakini nkethora ngichokere kidogo ukebia mitambo tukethora tukigwatanira na advocate rombete kudura gikinyithia ntukana ro kwarira mantu chaigene ya siasa no tongeria wa Ndiguru ya Kenya na Kinyambo county ya Meru kwa hivyo usiende mbali.